haki ching nugo tabu oshani jorao tai kwbangma je Tiprajwk rok wansarok bai gurukjak wansarok bai hamjakjak wansarok bai baira lengjak wansarok bai hamjak doka machaka ke Tiprasa rok no bebakop slamai Tiprasa rok no logi sanai justice sanai main reason hingka ko kwrwi sei Tiprasa rok kwrwi ni bagwi sei kwbangma Tiprasa sikla sikli rok youth rok norok nugui tongna Tripura kon phano job opportunity kwrwi baira thang samung khlainani nango je kuno manta sokta rok hingka chini Tiprasa rok chini buma bodol rok norok nukhna lama lama gurugui tui ni bagwi phano tung bor protest khainani nangnai chini Tiprasa rok tabu bo kwbangma hasuk hatayo tongko mukhitung failai je masawi tongmani mukhitung hasukni mukhitung bongni ama simisi kaisa borokni ajinani lama je borok chawi thangnani amukhitung phalai haiki Tiprasa rokni amsukbo tongko tei tui nungnani amokai to sanase kokri kaise Tiprasa rok tabu hasuk hatayo tongnai tui sakinari tui tisawi tabu mo manungi tongko haiki amrongno tui tamo mungsabo samung khlaimani kwrwi Tiprasa rok je Tiprasa leader hini sajaknai rok haike amrokno se kaham ke je Tiprasa rokni tui develop ni tui samung khlainani nango norok research khlainai di saimana amtui ang kaisa jagani simi salia kwbangma thai jagao tongo Tiprasa rok hasuk berem phasingo Tiprasa rok tabubo cherai porinani sujug manyako borok porinani se chikon porinani kunphano sujug kre hase mama poriya omono reason je Tiprajwk baksa buksu khasia rok kubuni bosongbai kajagi thangpayo je Tiprasa no borok patta boriya borok Tiprasa no borok bo hini wansugya kwrwi hini wansugo amoni bagui no kubuni bosongbai amte haike kajagi norok nukhna osani jorasu norok nukhna kwbangma je aguli hai kwbangma thai program rogo norok kubuni non-St rok bai Tiprajwk rok guruklaijak kaijak amte hai kwbangma social media kuplong haijai tabo agin haya agio khai tamjan lajijangma kirijangma hayung tongo tabo khai kwbangma brung borok lai tonglayo Tiprasa rok no borok pataria job khaya hai irai hinai wansugui o rangni bagise rang no wansugui si chanani wansugui si borok o nijini dofano gai kunu phano wansugma kwrwi kisa thopjapano are bono nung dalan nok 2 tala 3 tala building o nung matong ke tongba nung cha drop simi pano Tiprasa no oro nung tamo wansugunu borok Tiprasa rok no nini 20,000 30,000 aji tongnai phor borok Tiprasa rok borok hiya haise amte Tiprajwk khorsa khoromnai borok lakh ajina singna nangjago haise haike ayangna ni borok Tripura hapai tongphaimani amono to tomosi sasinai angmiao bo saka je Tripura o jung 1949 Tripura Bharat merger agreement ni sin sika chini Tiprasa rok o jaga majority tongmani 62% tongmani chini Tiprasa rok o jaga o Tripura hawo tai bubagrani amalo 1931 no bo chini Tiprasa rokni 70% rok tongui tongmani ajorao bo kirijagoni chini Tiprasa ni banta reservation khlai klango amono tuino bubagra songno ba hamia sai tongmani khana je chini laibuma bubagra songni je bini thago bubagra bir bikrom songni je chino klangmani laibuma klangmani amrong nosto khlainani chesta khlai tongmani je bubagra songni history te Tiprasa rokni history no je demolish khlainani nai tongmani nosto khlainani nai tongmani nirmoholong nosto khlainani nai tongmani nor kwbangma nugino tongkana te bubagra bir bikrom songni simlang rong nosto khlainani nai tongmani a botola tola phasing purtola phasingo tabuk teisa milui khaisi hage sanantha angka bubagra somo chai togino tongo je Tiprasa rokni bagui samung khlainani Tiprasa je youth rokni bagui opportunity tonani job tobnani try khlaino tongo haipano amo hapang Tripura hapang amo gosiasa permission yasa amo jeske pano ungya haise Tiprasa no hage nugino tokhana je puila je tiri so hapang haipro bor kwbangma khlainani chai toka je khumulung no city khlainani borok khumulung no develop khlainani haipana amo khlaimaliya borok to mani bagi himale amo je TDADC ni je khomota amse krishik schedule ni kwbangma je borok raija slamano haipana norok nugino tokhana je 6 schedule borok o jagao je forest department nok joto amo ADC ni under ya hage o jagao kwbangma permission jagya je TDADC oro raija to kwbangma no tongna nango je direct funding rok o jagao ungna khai ungui mano central ni theke o jagao direct funding haipana amo khlaijagya je direct rang funding fainani amo Tripura no hoite hayo busuk phaya je borok je list remani amo mote singnai hage je TDADC ka onyo TDADC je government ga ko onyo list rewi tongkha kom khlaiye ayang Tripura hapanga ka onyo kom kwbang khlaiye list rewi tongkha amsamse additional rang horkan nai hage nor nugunyo tongna yang notice ni je 6 schedule tongmani asamo bo hage Meghalaya rogoto borok ajago 6 schedule khasi garo jente tongfan borok no miliwe state chalugui tong haipana amsuk
problem kre hake norok nungna asamo bo je a jago six schedule tongnero amte hake no problem ngi tongo borok onye jago thangai samung khlainen nango chikon level o mazdur hak labor ni tuye borong ne a jaga ba amte hai Tripura te bu nukjago amte hai problem je tui ro kre hai irai rong nungmani tai Mizoram Nagaland rong kamo borok develop si ni hinman bong a jago kai kotor officer rok se koknai hake kun kaisa sik jaga te area nijini haste nijini dofano develop khlaina ninga kai borno nung educated maslam nai rwngnai bongno tebo high level education mar nai nyung bono educated maslam nai amtike haike nungoro Tripura 95% literacy rate ni sapano nungamo nya hasi bo tibrnai bumung simi seinya kreng omono phana jago number khobai di man borok haise hake amono je sini Tiprasa leader rok bo kamya amsayo tongnai rok kuchu bubagra songrok to kaham no hake je bongni kok nawai leader rok jesa bo ani bo thani nyawai jotono no thancha kai develop ni lamao thanga ke beleken sanai nini bo kaham amo joto Tiprasa ni bo kaham haise ani ok samani kobuja comment bising tike shahadi agar video na sajak to like redi tai share kladi channel subscribe khadi bell icon click khadi japur katal video dawo nong noro notification sokuni bage age jotono thancha tongbadi kaham tongbadi hambai khulungka।